Wanag akken qqaren akkenni, nekk walaɣ-ten dahi d tmurt, aṭas i iɛawnen tarbaɛt n la JSK. Fkan-d akk s tezmarin-nsen, f tkarṭiwin akken i qqaren Tilizi, sqedcen. Mi dagi di Fransa, nekkini ad sen-t-id-iniɣ, 99% c'est des radins, faut le dire la vérité. Juste ssnen-d kan ar srid akken bac ad seḥmun ṭṭbel, bac ad seḥmun abendayer. Alors, ulac acu ad tkellxet fell-aneɣ. Wanag akken qqaren akkenni, nekk walaɣ-ten dahi d tmurt, aṭas i iɛawnen tarbaɛt n la JSK. Fkan-d akk s tezmarin-nsen, f tkarṭiwin akken i qqaren Tilizi, sqedcen. Mi dagi di Fransa, nekkini ad sen-t-id-iniɣ, 99% c'est des radins, faut le dire la vérité. Juste ssnen-d kan ar srid akken bac ad seḥmun ṭṭbel, bac ad seḥmun abendayer. Alors, ulac acu ad tkellxet fell-aneɣ.